Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 18 tarík Marc 2025, mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surki. Arkan raijjor Rohingyar perecani, Mog bagir thiañ usól. Mondur elahar Rohingyar perecani, Mog bagiye lizargói solor bosta Rohingyar farattún. Kissú mas mariyaré eri diyé hoi elan Mog bagir. Bormar decór Chin Prenit Military Councilor hámala decíttar moot. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Budirong elahat asé dé Rohingya musolman ókkolor uore din din Mog bagiye zulum ókkol gorí aiyér dé yiánoré Arkanor gorónor riport mozin zana giyé. Budirong elahar Rohingyar farar nam dóijje dé éçe bútore Cáh Bazar hóde yiánoddó, Pranci Lambabil hóde yiánoddó, Sangribil hóde yiánoddó, Manafara hóde yiánoddó, Kuñrhali hóde yiánoddó, Morishabil hóde yiánoddó, aró oinno oinno farar manúic ókkolóre Mog bagiye farattún tulí dibolla din din kucíc ókkol gorí aiccé dé yiánoddó. Ehónor thaimor mazé Rohingya ókkol farattún nozadde óile becá becí thiañ ókkol Mog bagiye lodde yiánoré yó Arkanor gorónor bútottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Farar nam dóijje dé éçe bútore bout farar manúic ókkolóre tulí diyé dé yó asé dé yiánoré yó Arkanottún elan gorí aiccé. Budirong elahat asé dé kissú Rohingyare nizor farar mazé gólai dibo hoiyóre Mog bagir torfóttún din din elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Budirongot asé dé Tairukkar manúic ókkolóre 19 tarík Marc 2025or mazé gólai dibar asé hoiyóre yó kissú riport mozin Arkanottún diyóre aiyér dé yó asé. Din din Rohingya ókkol loiyóre gom ókkualar ar dhákottún thiañ becá becí usól gorédde yiánoré yó Arkanottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Arkanor gorónor bútoror riport. Arkan raijjot Mogor torfóttún hátiyar dóijje dé dhái Rakhine Army tará dabi goré dé zena Mog bagi hoó tará din din Rohingyar cisbis ókkolóre lizargói dé yiánoré Arkanottún perecanir sáte Mondu Daily News hóboror mazé zanaiyóre aiccé. Arkanor Mondut táke dé Yensong hóde yiánot táke dé Rohingya ókkolóttún din din soilor basta ókkol Mog bagiré diya foredde yiánoré yó Mondu elahattún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Mondur Yensong hóde yiánot táke dé Rohingya ókkolóttún honó has hamó nái, thiañ fucá yó nái, hána fina loiyóre yó becá becí tokolifot asé. Fottí ek dine fañs bosta Mog bagiré soiló diya forer hoiyóre yó Arkanottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Uggúa farar zimadaror torfóttún elan gorí aiccé dé Mog bagiré aññí ek mac age 200 homboló diyé dé asé hoiyóre yó perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Mogor torfóttún hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolóre fottí ek dine fañs bosta zudi soil ókkol diya foredde óile keéngorí Rohingya ókkolé dito hoiyóre yó perecani zahér gorí aiyér dé yó asé. Februarir 1 tarík 2025or hálotor mazé yó kissú Mog komiunitiye Rohingyar farat aiyóre Rohingyattún accíl dé kimoti cisor bútore betari, soula, guru, sóol, moóic, oinno góror cisbis ókkolóre yó Mog ókkolór torfóttún aiyóre lutfat gorí ligiyói dé yiánoré yó Arkanor Mondu cóorottún becá becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkanor Mondur uttore asé dé Rohingyar farar manúic ókkol din din perecanit asé dé yiánoddó monzakka noóile Rohingya ókkolóre Mog bagiye dóri lizargói dé yiánolla bóliyóre Rohingya ókkol aázar mazé becá becí perecanit asé dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Mondu Daily News riport. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugir kemot tákil dé Rohingya húdun mas saibólla buli doriyat giíl dé thaimor mazé Mog bagiye Rohingya húdunore dóriyoré lamba thaim foijjonto bondók banai laikké dé yiánoddó ehónor thaimor mazé taráre 24 zonoré wafes eri diyé hoiyóre Marcor 16 taríkor hálotor mazé elan goríyoré aiccé. Kemor mazé UN or torfóttun de de racon loiyóre Rohingya ókkolóttun nokula de yíanolla buli honóboitta janoré basaibólla buliyóre doriyat lami mas saibólla kucíc gorédde Rohingya ókkolór dó átarafor Bangladeci manúicoré yó din din Mog bagiye dóri gereftari gorí lakíyore Maricor 16 tarikor hálotor máze 24 zon Rohingyare wafes eri diyé hoi elan goríleyó Rohingyattún accíl de zalot dó ar mas saitó de no ókkol, but ókkol aijjó wafes eri no de de yíanoré yó tarár torfóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye de DN report. Bormar decór Chin Pinet uttore asé de Nouchu Miu hoóde yíanor máze military councilor torfóttun jet plane loiyóre Maricor 16 tarikor hálotor máze zobordos hámla gorí aiccé de íbar máze becá-becí decíttar moot óiye de yíanoré perecanir sáte elan goríyore aiccé. Military torfóttun eke eke duibar foijjonto zennán Chin Piner Nouchu cóor asé yíanot hámla gorí aiccé de yíanoré yó decíttaye elan goríyore aiccé. Military hádama goríyore anaré tíng gorí lakí decíttar uore din din perecanir zulúm ókkol gorí aiyér de yíanor dó PDF ore marer buli hoiyóre din din decítta ókkolor uore hámla ókkol gorí aiyér de ibár máze decítta ókkol becá-becí perecanit asé de yíanor dó dórmogoror uore foijjonto hámla ókkol gorí aiyér de yíanoré yó elan goríyore aiccé. Yían óiye de Western News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.